kok khnalaimung belai khe nango chini langmao bihik bwsai kok khnalai tonglaiani nango ma phabai bwsarok kok khnalai tonglaina nango nok phangbai nokni samung khlai phainai rok borok kok khnalai tonglaiani nango hakhe chini hukumu naithoruknai Panani pailawo olamani khorang pandano naitonai jotto khapani takhuktai bukhuk sona ang hamsak matei chibai rawi tinini pandawo lamsok jafio belai belai ke hambai o pandano naitomani bagui te kaitoni kok thairok no khnaragui srangragui tamani bagui belai ke hambai jeng tini bohaino kaitoni kok thairok khnalainai te sranglainai tini ke sang khnalainai smai katalni na pitor bisap kangsa remnai ni tangsi bani simi tangnai chiba jorano tui subrai jisuni sagri pitor hnai khorok satong a pitorni jorao Israel soro kaitorni mangui simmi serang rok tei podre po thai katal rok nok dharot langai yapar layo ha naikol nai bubak gra rok no khe mongsabo yapar laya nei tonglayo borok rum haphang a jorao naikolui tongmani jora borokle poito khlainai rok bai kiching yaba Israel sarok bubak gra rok no asuk sak nangjak laiya aboni bagui pitor bebak poito khlainai rok no sananayo norok buihai buibai hamya ta hamjak baidi hnai bosao buibai kathawi tongnai wngbaidi hnai bosao kaitor se ha naikol phangrok no bo songo ha naikol ronani bagui bini nogo samung tangai chanai rokni bagui bo oro sajago nok phangbai halok kaham naragdi borokni kokrok khnadi hnai pitor chengno tinini sranglaimang pandani bisingtui phringnani thangai tongo phaideo kok thairok no tui cheng tabo kaham ke khnalainai tei sranglainai tamo kher samung tangsa sakang khanai bkhana tiar khlaigrana
Khanai tongjanai khafangni kising mathangnaisa subrai Jisu Kristoni mung kotharbai khafang yaphari tinini langmani khorang pandawono khakufurbai lam sugjao. Jeng tini khe Pitorni koktun bijap kangsani berem kainini botang tangchibani simi tangni chiba jorano marai subai khanai thalayana. Muito narakdio mongkha kaitoni kok poito khlaidi kaitor nangbai tini bahaina kok sawana. Phadia khe rai salai siana. Jang botang tang chi sani simino khanai phailegiranai boni yagulo kheno ang botang tang chiba no sabai sana. Botang tang chi sa berem kaidini botang tang chi sa nesime. Khajani takhurok norok o sungsaro sini jakya refugee haise hani ang norok no sajao. Sakni musungma tuino tatongdi. Abo bukhabai nanglai mang tongo. Norok poito krirok ni bisingo kaham khetongdi. Hakhe borok norokno samung hamya khlainai hanai sakhe borokno norokni samung kaham rokno ma gosinai. Amuti khe kaitor phainani salo bono ma lobnai. Subraini bagai sengsani bebak bokhrorokni kok khnadi. Bogra kotorni kok khnadi. Bongkha bebak ni bokhrok gobornorokni kok khnadi. Borok samung hamya khlainai rokno yagol sona bagai. Pia samung kaham khlainai rokno kaham hanna bagai se bogra kotor bai chongjago. Botang tang siba. Kaitor naima khe ahai. Norok samung kaham khlai si siarok. Siawi samano muthubdi. Khanai tongjanai khapuni kising. Poito khlaini sa buibai karang layei tongmani abo se kothoma kaham no pulpito basai samani slai. Chirikhogui sakugo. Jang muito manaraknai. Jang ngkha yogjak phano kaitoni seleng roksi. Kaitoni seleng sa hai khe tongna rangna nangana. Botang tangsi sini no khanade. Tangsi dog bai tangsi sini no waisabai khanade. Orohai hini sijak tongo. Mungsao khajagyai tongdi. Mungsao khajagya phano norok abobaino mungsa hamya khlaimano kholobna tanaidi. Tamokhe kaitoni selengse angei tongdi. Bebak borokno borom khlaidi. Christian takhukrokno hamjakdi. Kaitono khiridi. Bugra kotorno borom khlaidi. Kristoni borok bottei kubun bororokno bo borom khlaina nangnai. Bo saya jotono no hamjakdi hanai ang nono sao baksa tongo hamjakna phano hamjak thogya khlai. Tei kubun poito khlainai rokno bo hamjakdi. Kaitono kiridi. Kaitono kirinai bororok hamjakna nangana. Kaitono tumungno kirigi tongkhakhe kaitor hamjakma bororokno hamjakna nangana. Botang tangsi charno khnade. Selengrok norok sak-sakni nokphangni kok khanai borom khlai sugui tongdi. Nokphang kaham kasang no simia. Nokphang thamsi kutung no bo borom khlaidi. Ana baksa sao Kristoni borok tang nokni bokhrok hngkhe belai samung tang thogo hanai. Himba Kristoni borok yani thani nang Kristoni borok samung matangkhe bahaingno eba a kaitono sinia sa
Bonono Kristoni borok hanai hade hamjakno boni thani nini tongmung bai Kristono phunukdi. Abo haikhe nang boni thani Kristoni kokno tongmung bai sai mano. Seleng sarok norokni nokphang ni kok khana di. Bonono samung hamya tangranan naiya sak boni kok khana di. Samung hamya si tatangdi. Kristoni bagai sakki angna nangmabai nangnini kotor kahamung thung hamyang thung kok nai tongdi hanai Peter sao. Kristoni borokni samung kereng lai thai tei borokni wansuk thani rogo kaitono lopmana phunogui eralayo. Jeng teisa phalogui thanglayana. Batang tangsi chuku bai tangnai chi no khnade. Tomungno bai thangni chayani bagai bujakhang khe ma soinai. Himba Kristoni bagai tomungno tekto birman mankhang khe abo ma soinai. Tebo ma soikunai. Sakni chaya bai manjak mani abo khe majra manjak naino. Piaba Kristoni bagai manjagui tongkha khe tekto birman rajakhang khe khalok di. Abo bai Kristoni mung seteibo birjago. Batang tangnai chisa bai tangnai chiknai rokno khnade. Aboni bagai se kaito norok noringo. Tamni hinba norok bo bini yaprino rokna tui khe Kristo sak phangno norokni bagai chatok jagai phunuk langkha. Bo somsok khlai langya khorok saphano bini bukhungni kok datal ongkhorma khananai krui. Subrai Jisu Kristo o hayungo tonglak phro. Bo satok mung por nino manjak langkha. Porsakhe oro hayungo borok ngphayui bo soi chamungni bagai tekto mankha. Kainui o hayungni sumsok rokni bagai bo tekto malangkha. Batang tangnai chitham no khnade. Bo kuljakha. Kuljak phano bo kulphilia. Bo satok jak phano thaisya phano pungyawi. Soi busthumnai kaitoni thani khaberai tongo. Oro ang nono tei waisa romni beram kaichinai tangsi chuku no muito khlaiui rana musungo. Oro Paul sao khajani takhugrok norokni yak baithang bai yagol tasudi himba kaitoni thamsino lama reirdi. Tamnin khe sujak tongo. Yagol suna samung anise ang se sunai hanai subrayung sao. Phaidi kaitono chini bagibo o thikemung no jai khlaithung hanai yakarei ralayana. Bo abono jai khebo khlai mano. Nai setongdi. Batang tangnai chibrei no khnade. Chang thuyui sumsok bai kakna tui khe phiak kaham tongna tui khe Kristo sak bai thangno chini sumsok no kruso rujui tilangkha. Bini kasarok bai norok hamrajakha. Amachungno disa phunugui ramaniya. Jang nini sumsok rokno sunabagai eba chini sumsok rokno sunabagai tekto nai manya
हायंनि समसकनि माज्रानले थुइसे दंग्रादि जों मानया सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि थै गोथार निजारै जों दिनै समसक सुजाक बररक आङै मानो चिनि समसक रकनि बागै जों गायतरबाय गकाक गथै आङै दंबाय माने बनि थै गोथार जोंनो मथाङै सुयै नाकारै फियगै रोखा बनि कसारक बाय चिनि बखानि कसारक न बखा कसाम एबा बखा कखाम रक न ब हामरै रोखा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बसाकनि जैन्य रक न हाम रोखा गथै रक न मथांखा आवनिस्लाय ब हाम्रो कुखा फलाने जैन्य रक न अमाइके ब जोंन खार्यक मं रोखा खार्यक मं रक न फनोखा बसाकनि जैन्य हाममानि स्लाय समसकनि जैन्य हाममानि आबतैबो हामकुगु बतां तांनै जिबान खोनादे नरंखा सालसा लामा करजाक मेराराव खाय ताबुखे नरकनि फलानो मरकनायनि थानि नरकनि फलानो नारकनायनि थानि किफिलै फाइख्या बरक कमाजाक फानो अंथों मथां जाक फानो अंथों मेरा हानाय होनजागौ नरक ओंखा मेरा कमाजाक रक हानाय काइतनि कगसजों सैजाक मानो अमो बहायनो जिसाइया तियारि नि बेरेम काइबा चिथाम निनो तिख्लाय हरजाक माने जिसाइया दियारि साखा मेरा रक हाय जों जत्तनो कमाय थांबायखा जों जत्तनो जानिजा थांलायजाक सुब्रायं सिनि जत्तो जाया रक न बनि साकाओ बक्सेनै रोखा जिसाइया दियारिनि बेराम काइबा चिथामनि तांदोगो जों अकक न मानो ख्रिस्ट चिनि साक्सलायसे थैफायो चिनि समसक रकनि माजरा ब सागै आसागै जोंनो फियगै थैख्या अकक सेकुबै नोंबोतिनि यगजाक तमुंनो ख्रिस्टनि थै गोथार निनि बागै रजाखा हनै पयतो खलायख्यांखे निनि समसक रकनि माजरा ब नखा बिसि साइनि सेकांगानो सागै आसागै नाखा नों दिनि यगजाक ख्रिस्टनसे हामबाय रै खुलुमसिरि खानाय तंजनाय खाफांनाय किचिं जों अबेरेमनि याफांनि सिमि बायथाक जरा खोनालाय फैख्या हानिहाय आं बेरेम गायनायनि एबा अबेरेमनि बतां तांसिसानि सिमि खोक ताङै खोनारवाना खाजानि ताखुरक नरक अ संसारो सिनि जागियारि फुजि हायसे हनै आं नरक न साजावो साकनि मोसुक मातै न तातंदे आबो बखाबाय नांलायमां तंगो नरक पयतो क्रೈ रकनि बिसिङो काहाम खेतंदे हाखे बरक नरक न सामुं हामया ख्लायनाय हनै साखे बरक न नरकनि सामुं काहाम रक न मा गसिनाय अमतिखे काइतर फाइनानै सालो बनो मालबनाय सुब्रायनि बागै संसारनि बेबाक बख्र रकनि कक खोनादे बुग्रा कतनि कक खोनादे बंखा बेबाकनि बख्रक गवर्नर रकनि कक खोनादे बरक सामुं हामया ख्लायनाय रकनि यागुल सना बागै
Pia samung kaham khlainai rokno kaham honna bagui se bugra kotor bai chongjago. Kaitor naima khe ahai norok samung kaham khlai se siarok siawi samano mothobdi. Mungsao khajagyai tongdi. Mungsao khajagya phano norok abobai no mungsa hamya khlai mano kholopna tanaidi. Tamukhe kaituni seleng se engui tongdi. Bebag bororokno borom khlaidi. Christian takugrokno hamjakdi. Kaitono kiridi. Bugra kotorno borom khlaidi. Selengrok norok saksakni nokphangni kok khanai borom khlai sugui tongdi. Nokphang kaham kasang no simia. Nokphang tham si kutung nobo borom khlaidi. Kaituni musung mano sai manmabai norok haino satok jakmani tektono soi ki norok kaham hanjakdi. Norok samung hamya khlai bujak mano soiki tamaman pia norok samung kaham khlai phano satok jak mano soiki kaitor norok no kaham nai. Aboni bagi se kaitor norok no ringo. Tamni hunba norok bo bini yapri no ragna tui khe Kristo sakphang no norok ni bagai satok jagai phonok langkha. Bosumsok khlai langya. Khorok saphano bini bukhukni kok tatal ongkhorma khananai krui. Bo kuljak phano kul philia. Bo satok jak phano thaisa phano pungyawi soi bos thumnai kaituni thani kha berai tongkha. Norok ongkha salsa lama korojak merarok hai. Tabukhe norok ni pholano maraknai ni thani. Norok ni pholano naraknai ni thani ki philei phaikya. Khanai tongjanai khaphani kiching bo sumsok khlai lia. Kyabo bono sumsok gnang hanibo saiman lia. Haifana bo thung no soilangkha. Neni ani sini jotoni sumsok no sago yasagui bo thuikya. Jangnoba phiyogoi kalangkha nang poito khaidi. Khapani kiching belai ke hambai opanano khalogui nai tamani bagai te paya sak jora kaitani kokthai rakno khna ragui srang ragui tamani bagai belai ke hambai jengtini ni pandani bising tui khnai man laikha khoroksa poito khlainai borok engei beibai khom khe nukjakna nangana kaham hunjakna nangana aboni bagai pitor oro frungo. Bubagra rokni kok khnari au kaitoni kokbo khnanai no sung seleng rok norokni nokphangni kokbo khnari hakese bororok bai bo kaham hunjaknani kaitor baikhe kaham hunjakha borok rok baikhe hamya hunjakha abo mojangmao phaiya. Kristo sajla angei bofani kok busukse khnakha. Sumsokni jengno phiyagnani bagui sumsokya phano sumsok gonang wngphaikha bo chini kahamni bagui bo sakno yapar sugui kok khnalangkha phari o kok thaini bagui jeng kaitono hambai rlainai tei suriwi pandano mothakma bwkhak thanglai suana surinai kucho tana china phakaitor nono belaikhe hambai nang tini bonini kok thai bai jengno bwkha srang romani bagui bwkha basa romani bagui belaikhe hambai nang jengno tinini pandani bisingtui phwrwngnani naio haphang naikolnai bubagra rokni kokbo khnadi tamni hinba bubagra rokno nungse songo tei borok rok bai kaham hunjakdi
hwnoi nang tini phurungo jono jottono o panda nai tonai jottono nini kokbo khnai tongmanani tei ha naikol nairokni naikol phangrokni kokbo khnai tongmanani chubadi tefa kaitor hakese buibaibu kaham hunjaknani nungbaibu kaham hunjaknani angnai panda nai tonai jottoni ni bwsarokno pholawotei bu torilogui mannani bagui nini kokthai supungdi borokbo supungui mannani chubadi nini thani chini sakmang pholabe bagya pharui surima jisuni mungbai sana amen belai belai ke hambai khapani takhuktei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui tei paya sakjora khalokmani bagui belai ke hambai chung panda mothakhlaisinai bwskangni panda manai phiwana kaitor nono ni nogo jottono hamaribai khobui tonasithung hambai Haidi thangnai panda pitor bijap kangsani sungmarini saklaimung khanalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha B. Subrajisu khapangni kiching phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe bebak bororokno jungtamo khlai thai hnoi pitor bijap kangsa sa A. Nasiledi B. Jolidi C. Borom khlaidi D. Borom takhlaidi khapangni kiching o sungmarini saklaimung khana phungni damsini bisingo no chungno A. B. C. D. Bomo ongnai sahorbai jadi sini number WhatsApp eba SMS khlaiye 8414859961 Saharfuro norokni mung tai ni gumabo sirohorke belaino hamnai Nung o pandano chaja khana hanai kha khlaio sungno miss call khlaidi hake nungbo koplai engui manwano